Prynhawn da, a chroeso I sesiwn Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Gyfres Rifyddol o Mathemateg Lefel A ac yn cael ei redeg gan Dr Nettel o Ysgol Gymraeg Yslyfera. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Yn y sesiwn heddi, byddwn ni'n mynd dros nifer o'r elfennau mwyaf bwysig am Gyfres Rifyddol. Yn gyntaf, ni'n dechrau gyda'r terminoleg. Wedyn ni'n mynd i edrych ar sut I ddatrys yr enfed term, y gwahaniaeth cyffredin, sut I ddarganfod swm i'r enfed term, ac hefyd edrych ar cwestiynau arholiad. Yn gyntaf, os ni'n edrych ar enghraifft syml, sydd y dilyniant fan hyn nawr, ble mae 1, 4, 7, 10 ac 13. Beth nech chi gweld yw patrwm yn y rifau, patrwm amlwg, ac os ni'n edrych ar y terminoleg I wneud synwyr o popeth, byddwn ni'n defnyddio'r llythyren A I sôn am y term gyntaf y gyfres. Bydd dy yn cynrychioli'r gwahaniaeth cyffredin. Mae fel arfer yn sôn am y term olaf y gyfres ac ty yw'r enfed term. Ac felly, yn y dilyniant canlynol, mae 1, 4, 7, 10 ac 13. Mae'r term gyntaf yn 1 ac mae'r gwahaniaeth cyffredin yn 3. Oherwydd, I mynd o 1 I 4, mae rhaid ni adio 3. Ac dyma'r gwahaniaeth cyffredin pob tro. Adio 3 ac adio 3. Os ni'n ceisio wneud mwy o synwyr I hyn, beth byddwn ni'n dweud yw mae rif 1, sef y term gyntaf, yn gallu cynrychioli gyda'r lythyren A, ond I fynd i'r ail term, mae rhaid I ni adio 3. Ac mae 3 yw'r gwahaniaeth cyffredin. Ac felly ni ddim yn just ysgrifennu lawr 1 adio 3, ac wedyn ni ddim yn ysgrifennu lawr 1 adio 2 llosir 3. Ond ni gallu rhoi mwy o batrwm I hyn, sef A adio, a beth ni'n gweld yw'r ffaith bod yn yr ail term ni'n adio 1 gwerth dy. Yn y trydydd term, ni'n adio 2 waith y term dy, ac yn y pedwerydd term, byddwn ni'n ychwanegu 2 gwaith gwerth y gwahaniaeth cyffredin. Ac felly mae modd ysgrifennu mas fel hyn, sef term gyntaf yw A, mae'r ail term yn A plus dy. I'r holl ffordd lawr, nes bod ni'n gweld mae'r patrwm am dilyniant rifyddol yw'r A plus n-1 llosi gyda dy. Ac os ni'n gweld fan hyn nawr, mae'r 4 yn yr ail term yw oherwydd 1 adio 3, sef A plus 2 minus 1 dy. Ac felly, yn syml iawn, beth yw hyn yw 1 adio 2 minus 1 yw 1 llosi dy, sef 3. Felly, mae'r enfed term yn gallu cynrychioli gan n fed term hafal I A plus n minus 1 dy. Ac sylweddoli bod ni'n defnyddio'r terminoleg newydd. A yw'r term gyntaf, dy yw'r gwahaniaeth cyffredin, ac n yw'r rif yn y cyfres fan hyn, yn y dilyniant. Os ni'n mwy o ffocws fan hyn, ni'n gallu gweld mae'r term olaf, unrhyw cyfres, gallu cael ei cynrychioli gyda y lythyren yn haflu A plus n-1 dy. Ond, os ni'n ceisio gweld nawr gwerth pob un y holl ffordd i'r swm yr enfed term, so ni'n adio'r term gyntaf, yr holl ffordd i'r enfed term, beth byddwn ni'n gweld yw byddwn ni'n adio'r gwerth A, ac bydd ni'n adio'r ail term,
sef a plus dy. Byddwn ni'n adio'r trydydd term, sef a plus 2dy, yr holl ffordd i'r term olaf, sef a plus n minus 1 dy. Ac os ni'n edrych ar y term 1 ond am olaf, byddwn ni'n gweld byddai'n gwerth 1 llai gwerth dy, sef y minus dy. A byddwn ni'n gallu gweld bod y patrwm yn edrych fel hyn, sef o'r chwith, y termau a plus dy, a plus 2dy, ac rhaid i'r ddiwedd, beth byddwn ni'n gweld yw bydd hwn yn parhau nes bod ni'n cyrraedd y term olaf. Ac felly, os ni'n ffocysu fan hyn nawr, beth mae hwn yn dweud yw a plus n minus 1 dy minus 2 dy. Oherwydd ni'n 2 i ffwrdd o'r term olaf, ac wedyn 1 i ffwrdd o'r term olaf, ac wedyn y term olaf. So mae hwn yw'r ffordd i adio lan pob term, ond os ni'n ail ysgrifennu hyn yn y trefn gwrthwyneb, so dechrau o'r term olaf a gweithio'r ffordd lawr, beth byddwn ni'n gweld yw patrwm. Ac mae patrwm ni'n gweld yw trwy adio y ddau hyfaliad, sef swm i'r enfed term o'r chwith i dde ac swm yr enfed term o'r dde i chwith, beth bydd ni'n cael yw a plus y yw'r termau gyntaf, adio a plus dy plus y plus minus dy yw'r ddau term, ac beth sy'n digwydd fan hyn, gobeithio chi gallu gweld bydd y termau dy yn cael ei dyleu. Ac os ni'n edrych ar y trydydd un wedyn, bydd chi'n dechrau gweld y patrwm, lle mae'r termau dy yn cael ei tynnu i ffwrdd o'i gilydd. A beth mae hyn yn golygu yw mae termau sydd ar ôl yw 2 llosi'r swm i'r enfed term yn haflu a plus y. Neu, os ni'n gwybod bod ni'n gwneud hwn n gwaith, so y nifer o weithiau byddwn ni'n gwneud ni'n gallu ail ysgrifennu hwn fel 2 swm i'r enfed term yw n gwaith llosi gyda a plus y. Oherwydd mae hyn yn cael ei adio nifer o weithiau sydd yn cyfateb i werth n. Ac mae modd symleidio hwn tamaid bach fwy. So beth ni'n neud yw rannu gyda'r ffactor o 2 i ail ysgrifennu hyn yn termau a plus y, ond cofiwch bod y term olaf y yn sefyll am a plus n minus 1 dy, sef y termau fan hyn, ac felly beth sydd ar ôl yw mae'r swm i'r enfed term yn haflu n rannu gyda 2, llosi gyda 2a plus n minus 1 dy. Ac mae hyn yn bwysig i ni oherwydd beth ni newydd wneud yw ni wedi brofi sut i ddarganfod y swm i'r enfed term. Ac bydd angen i ni dysgu nid jyst sut i ddefnyddio'r hafaliad yma, ond sut i wneud y camau canlynol. Ac felly, ar ôl i ni ddysgu sut i wneud y camau canlynol, mae'r pethau bwysig i gofio yw bod yr enfed term yn gallu cael ei darganfod trwy defnyddio a plus n minus 1 dy, lle mae a yw'r term gyntaf, mae dy yw'r gwahaniaeth cyffredin, ac mae n minus 1 yw'r enfed term tynnu ag 1. Mae'r swm i'r enfed term yn haflu n rannu gyda 2, llosi gyda 2 a, sef y term cyntaf, adio n minus 1 dy, a cofiwch ffordd syml i brofi sut i ddatrys y swm yr enfed term yw cofio'r gwerth y term olaf y gyfres. Nawr ni wedi edrych ar rhywfaint o'r theori, y fach yma werth i ni edrych ar defnyddio'r hafaliadau yma i ddatrys yr enfed term, ac wedyn fach byddwn ni'n edrych ar sut i ddatrys swm i'r enfed term a gwerthoedd cyffredin.
So cwestiwn gyntaf, dargan fyddwch y term sydd yn gwerth n32 ar gyfer y cyfres yma. So beth ni'n gallu gweld yw bod y term gyntaf yn a yn haflu -12 ac bydd y term am dy, sef y gwahaniaeth cyffredin, yn hafal i'r gwahaniaeth fan hyn, sef adio 5 pob tro. Nawr, gobeithio ni'n cofio beth yw'r hafaliad am yr enfed term. Weithiau ni'n ysgrifennu x i'r n, mae nifer o bobl yn ysgrifennu ty. Ond bwysig bod ni'n cofio bod yn a adio n-1 dy. Ac felly, os ni'n mewnbynnu'r rhifau sydd gyda ni, sef -12, adio n-1 dy, sef 5. Os o'n ni ddim yn ffocysu ar n yn haflu 32, beth ni'n gallu gweld yw bydd hyn yn symleiddio i -12 plus 5 yn -5, sef 5 n-17. Ond oherwydd ni'n ffocysu ar gwerth yr enfed term, pryd mae enfed term yn 32, ni'n deall bod hwn yn 5 lluosi gyda 32 minus 17. Ac os ni'n mewnbynnu'r rhifau yma mewn I cyfrifiannell, bydd hyn yn dod allan I 143. So, cwestiwn fel hyn, eitha nice, beth mae'n ni'n neud yw cofiwch y termau cyntaf, sef a yw gwerth y term cyntaf. Cofiwch bod gwahaniaeth cyffredin yn bwysig mwyn defnyddio'r hafaliad. Ni wedi aildrefnu'r hafaliad heb ffocysu ar gwerth 32, ac oherwydd os oedd rhan b neu c i'r cwestiwn yma yn gofyn I ni darganfod gwerth y 50 term neu gwerth y 100 term, bydd modd ni'n mynd nôl I 5n-17 ac ail ddefnyddio'r hafaliad. Os ni'n edrych ar enghraifft arall nawr, yn yr un modd, yn gyflym fan hyn, beth ni'n gallu gweld yw term gyntaf, a, sef 5, y gwahaniaeth cyffredin, sef dy, yw 8 minus 5, sef 3, so bydd ar rhaid adio 3 pob tro, ac felly yn gyflym iawn, bydd ty yn a adio n-1 dy, lle mae a yn 5, n-1 yn 3, ac felly bydd hyn yn 5 plus 3n minus 3. Ac os ni'n aildrefnu, beth sydd ar ôl yw 3n adio 2. Ac os ni'n chwilio am gwerth ty 27, y 27 term, mae hyn yn 3 lluosi gyda 27 ac adio 2. Os ni'n mewnbynnu'r rhifau mewn i'r cyfrifiannell, beth mae ni'n cael yw 83. So weithiau dwi'n gweld bod nifer yn mynd syth I roi mewn gwerth n ac aildrefnu gyda'r gwerth n yn barod, sef 27, ond weithiau mae'n gallu bod yn arfer da o aildrefnu gyda n rhag ofyn mwy o gwestiynau I ddefnyddio hyn. So, beth ni wedi gweld hyd at nawr yw'r terminoleg. Ni'n dod yn mwy gyfarwydd a mwy gwerthfawr I ni ddefnyddio'r terminoleg gywir I sicrhau bod ni'n deall a ac dy, ac hefyd ni wedi gweld yr enfed term ac yr hafaliad am yr enfed term, sef a adio n-1 dy. Ni hefyd wedi datrys hafaliadau am yr enfed term, ond
Rhan nesaf nawr yw'r gwahaniaeth cyffredin, a nid just beth yw da, ond darganfod gwerth da mewn cwestiwn lle mae gwybodaeth yn cael ei roi ni. So, y cwbl o enghreifftiau nesaf, bydd y ffocws ar cyfrifo'r term gyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin. So, beth sydd yn hyn nawr yw'r cwestiwn lle mae cyfrifo'r term 40 am dilyniad rifyddol ble mae A8 yn hafel i 60 a A12 yn hafel i 48. So beth ni'n gallu gweld yw, os ni'n defnyddio'r hafaliad am A, ni'n methu gweld nawr, does dim dilyniad i ni ysgrifennu lawr y term gyntaf, ac felly ni'n gallu ffocysu ar y term 8, lle mae term 8 yn mynd i cyfateb i A plus n minus 1 dy. Ac pryd mae ty yw'r 8fyd term, bydd hyn yn golygu bydd A plus n minus 1, sef 8 minus 1 dy. Ac bydd hwn yn symleiddio i A plus 7 dy. Ac mae'r gwerth wedi cael ei roi ni, sef 60, felly mae 60 yn hafel i A adio 7 dy. Yn yr un modd, ni gallu gwneud hyn am ty 12. Beth byddwn ni'n gweld yw A plus n minus 1, sef 48 minus 1 yw 47 dy. Neu, os chi'n darllen hyn yn gywir, bydd chi'n gweld 12 yw'r term fan hyn. 12 minus 11 yw 11 dy yn hafel i 48. Yn yr enghraifft yma nawr, does dim dilyniad amlwg gennym ni, so does dim modd ysgrifennu lawr y term gyntaf. Ac hefyd, mae'r gwahaniaeth cyffredin ddim ar gael. A dyna'r cwestiwn, sef i ddarganfod gwerth y term cyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin. So os ni'n edrych ar cwestiwn fel hyn, mae modd ni gweld mae'r gwybodaeth sydd gennym ni yw yr gwerth, yr term am n, pryd mae n yn hafel i 8, ac hefyd yr enfed term am 12. Ond, mae'r cwestiwn gofyn am y term 40. Felly, os ni'n ffocysu ar ty 8, ni'n gwybod yn bad mae hwn yn hafel i 60. Ond, os ni'n ysgrifennu allan am yr 8fyd term, beth ni'n gweld yw mae hyn yn digwydd pryd mae A adio n minus 1 dy. Ond yn yr enghraifft am ty 8, bydd hwn yn golygu bydd A plus 8 minus 1 dy. Felly, am y 8fyd term, mae 60 yn hafel i A plus 7 dy. Yn yr un modd â hyn, ni gallu ffocysu ar yr 12 term, sef 48 yn hafel i A adio 12 minus 1, sef 11 lluosi gyda dy. Ac nawr, beth sydd yn amlwg yw, mae yna 2 hafaliad. Ac os ni'n tynnu 2 i ffwrdd o 1, beth sydd gyda ni yw 60 minus 48, sef 12 yn hafel i 7 minus 11 yw minus 4 dy. Ac felly, trwy ail drefnu, ni gallu darganfod gwerth dy, gwerth dy yn 12, symud y minus, rhannu gyda'r 4 yn hafel i minus 3. Felly, mae gwerth
2 yn haflu minus 3. Ac nawr ni'n gallu mewnbynnu gwerth 2 nôl mewn i A1 neu A2 i'r hyfaliad gyntaf neu'r ail hyfaliad i ddarganfod gwerth A. So os ni'n defnyddio'r hyfaliad gyntaf, mae 60 yn haflu A, adio 7 lluosi o minus 3, ac felly mae 60 yn haflu A minus 21, ac bydd y term gyntaf yn 81. So yn y cwestiwn yma, ni'n newydd datrys beth yw gwerth A, sef 81. Ni wedi datrys beth yw gwerth D, sef minus 3. Ac ni'n gallu mynd nôl nawr i'r cwestiwn, sef cyfrifwch term 40. Felly, os ni'n cael gwared ar holl wybodaeth fan hyn, ni'n gallu mewnbynnu'r rifau. Nawr mae'r term gyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin gyda ni. So os ni'n chwilio am y pedwerydd term, yr enfed term pryd mae n yn haflu 40, ni'n defnyddio A, adio n minus 1 D, ac mae hyn yn cyfateb i 81 adio 40 minus 1 lluosi gyda minus 3, sef 81 adio 39 lluosi gyda minus 3. Felly mae minus 3 lluosi gyda 39 yn haflu minus 117. Ac os yn ni'n gwneud 81 minus 117, mae gwerth o minus 36. Felly, mae gwerth y term 40 am yr dilyniant yma yn minus 36. So beth ni'n gweld yw, trwy cael gwybodaeth am 2 enfed term gwahanol, mae modd creu hafaliadau cydamserol i ddarganfod gwerth A a D. Os ni'n edrych ar enghraifft nesaf, beth chi'n gweld yw mae'r 5ed term, y dilyniant rifyddol, yw 11, ac mae'r 10fed term yw 41. Darganfod term gyntaf ac darganfod y gwahaniaeth cyffredin. So eto, yn yr un modd, mae'n amlwg does dim A a D syth, ond beth sydd gennym ni yw ta 11, ta 5 sef 11, ac ta 10 sef 41. Felly, dilyn hyn trwyddo, mae hwn yn haflu A plus n minus 1, lle mae n yn 5, felly plus 4 D, ac mae A plus n, lle mae n yn 10 fan hyn, minus 1, sef 9 D. Nawr, beth sydd gen ni yw 2 hyfaliad eto, 1 ac 2, a os ni'n gwneud 1 tynnu 2 neu 2 tynnu 1, ni'n gallu darganfod gwerth A ac D. Felly, beth sydd gen ni 41 minus 11 yw 30 yn haflu 9 minus 4, sef 5 D. Felly, 30 rannu gyda 5 yn haflu 6. Gwerth D yw 6. Ac os ni'n mynd nôl i'r hyfaliad gyntaf, mae modd i ni aildrefnu i ddarganfod gwerth A pryd mae D yn gwerth 6. So bydd A yn hafal i 11 minus 4 lluosi gyda 6 yw 24, ac felly mae A yn hafal i minus 13. So ni wedi gweld 2 cwestiwn gwahanol.
Yn y cwestiwn gyntaf, oedd rhaid ni darganfod y term gyntaf ar gwahaniaeth cyffredin, ac wedyn defnyddio'r atebion nôl mewn i'r hafaliad am yr enfed term. So nawr, os oedd rhan B neu C i'r cwestiwn, bydd modd i ni dod nôl i'r hafaliad am yr enfed term a darganfod gwerth. Ond yn yr enghraifft yma, ni wedi gorffen trwy darganfod y term gyntaf ar gwahaniaeth cyffredin. Mae un enghraifft arall, byddai'n gadael enghraifft yma i chi gweithio trwyddo am yr ateb yn y cyflwyniad ar ôl i'r sesiwn, mwyn i ni symud i ffwrdd nawr o datrys yr enfed term, bach mae werth ni nawr dechrau edrych ar defnyddio mwy nag un hafaliad ac edrych ar cwbl o cwestiynau sydd yn fach yn mwy anodd. So eto, os mae'r term gyntaf dilyniad rhyfeddol yw 4 a'r degfed term yw 67, oes modd i ni cyfrifo'r term gyntaf ar gwahaniaeth cyffredin. So fan hyn nawr, mae term gyntaf yn cael ei roi ni, felly maen nhw'n rhoi'r gwerth A, ond mae'r degfed term yn cael ei roi ni, sef T 10, yn hafod i A plus n-1, sef 10 minus 1, 9, da. Felly mae hyn yn hafod i 67. Ond cwestiwn fel hyn, ni gallu gweld bod A wedi cael ei roi ni yn barod, felly mae modd i ni datrys yn eitha gyflym beth yw werth D, oherwydd mae 67 minus 4 yn hafod i 63. Felly mae D yn hafod i 63 rhannu gyda 9, sef 7. Ond, nawr ni'n hyderus yn datrys yw'r term gyntaf, neu y gwahaniaeth cyffredin, ni nawr gallu dechrau edrych ar cyfrifo'r swm. Cofiwch nawr, cyn i ni cyfrifo'r swm, bydd rhaid ni cofio bod swm i'r enfed term, yn gallu cael ei ysgrifennu fel hyn, lle mae n rhannu gyda 2, lluosi gyda 2a plus n-1 da. Ac mae'r hafaliad yma yn y rhan mwyaf bwysig i gofio mwyn datrys unrhyw hafaliad am y swm i'r enfed term. Felly, beth yw'r swm yw'r 1/15 o dermau cyntaf i'r dilyniad rhyfeddol, sef 16. Os ni'n edrych nawr, mae cyfres o rifau fan hyn, sydd yn gadael ni i datrys beth yw A yn gyflym iawn trwy darllen y rif. Mae D, y gwahaniaeth cyffredin, yn gallu cael ei cymryd trwy tynnu'r 5 o 1 a 9 o 5, sef 4, ac mae n yn hafal i 16. Ac mae'r 3 rif sydd angen arni i ddatrys yr hafaliad yma yw n, a D. Ac felly, mae modd i ni nawr mewnbynnu'r rifau perthnasol. So, mae'r swm i'r 1/15 o dermau cyntaf yn hafod i n rhannu gyda 2, sef 16 rhannu gyda 2, lluosi gyda 2a sef 1, adio n-1, so os dwi'n ysgrifennu popeth mas yn y termau llawn, bydd chi'n gweld 16 minus 1 D, lle mae D yn hafal i 4. Nawr, parhau gweithio hyn drwyddo, so beth sydd gyda ni yw 8, 2, adio 16 minus 1 yw 15, lluos gyda 4 yw 60, ac felly mae 8 lluosi gyda 62. So mae'r swm i'r 1/15 o dermau gyntaf yn hafal i 496. So beth ni wedi gwneud, ni wedi defnyddio'r cyfres, oherwydd mae cyfres wedi cael ei roi iddyn ni. Weithiau bydd nhw ddim yn rhoi'r cyfres i ni, a bydd rhaid ni datrys am A a D, ond
mae syniad da gen ni sut i wneud hyn. Ac wedyn gyda'r termau, ni'n jyst mewnbynnu'r rhifau mewn i'r hyfaliad. Os ni'n edrych ar enghraifft tebyg unwaith eto, jyst i sicrhau bod ni'n deall beth i wneud, beth yw swm yr unfed ar ddeg i'r ugeinfed? Term o'r dilyniad canlynol. So eto, mae A yn hafel i 7, mae D yn hafel i 5, oherwydd mae 7 yw'r term gyntaf, mae 7 adio 5 yn hafel i 12, ac felly mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i ddarganfod swm y termau o ta 11 y holl ffordd i ta 20. So beth yw'r swm rhain? Y ffordd gorau i wneud hyn yw darganfod y swm y 20 term gyntaf, ond wedyn tynnu y swm i'r 10 term gyntaf, ac bydd hyn yn hafel i'r swm yr unfed ar ddeg term y holl ffordd lan i'r ugeinfed term. So, yn gyntaf, darganfod y 10 term gyntaf, sef n rhannu gyda 2, 2 lluosi gyda a, plus n minus 1 d. Os ni mewnbynnu'r rhifau, beth sydd gen ni yw 10 rhannu gyda 2, 2 lluosi gyda 7, adio n minus 1, sef 9 lluosi gyda 5. Mae hyn yn hafel i 5, 14 adio 45. Os ni'n gwneud yr un peth i'r ugeinfed term, beth sydd gen ni yw 20 rhannu gyda 2, 2 lluosi a, sef 7 eto, sylweddoli bod y term gyntaf 2a yr un peth am y 2, ond n minus 1 yn 20 minus 1 sef 19 lluosi gyda 5, ac bydd hyn yn hafel i 10, term gyntaf eto yn mynd i ddod allan i 14, ond adio 95. A os ni'n gwneud hyn, beth sydd gen ni yw swm i'r 10 term gyntaf yn hafel i 295, ond bydd y swm i'r ugeinfed term yn 1090. Felly, bydd yr ateb o'r swm y termau o'r unfed ar ddeg i'r ugeinfed yn hafel i tynnu'r ddau rhif, sef 1090 minus 295, sef 795. So mae'r ateb yn 795. Beth ni'n unig gweld yn y sesiwn heddi yw sut i ddefnyddio'r hyfaliad am yr unfed term. Cofiwch bod a yw gwerth y term gyntaf, mae d yw'r gwahaniaeth cyffredin, ac mae n-1 yn bwysig i sicrhau bod ni'n wneud. Wedyn, ni wedi gweld sut i brofi bod yr hyfaliad am swm i'r unfed term yn n rhannu gyda 2 a'r holl termau mewn y confach fan hyn, a mae'n bwysig bod ni'n dysgu sut i brofi'r hyfaliad yma, ac hefyd sut i ddefnyddio'r hyfaliad yma. Wedyn, ni wedi gweld cwpl o gwestiynau ble mae rhaid i ni datrys am a d trwy defnyddio hafaliadau cydamserol. Ni wedi mewnbynnu'r canlyniad mewn i'r unfed term, sef a plus n-1 d. Ni hefyd wedi aildrefnu i ddarganfod y gwahaniaeth cyffredin, ac ni hefyd wedi gweld swm i'r unfed term. Tri rannu'r cwestiwn yn y rhan A, sydd gwerth 3 marc,
mae'n gofyn i ni beth yw'r term cyntaf cyfres rhyfeddol yw a. Mae'r gwahaniaeth cyffredin yn dy. Profwch bod swm yr n term gyntaf i'r cyfres yn cael ei roi gan swm yw'r enfed term yn hafel i n rannu gyda 2 a plus n minus 1 dy. Felly mae'r cwestiwn yma yn eitha nais oherwydd mae'n gofyn i ni i defnyddio'r terminoleg, sef a yn hafel i'r term cyntaf, defnyddio'r bod dy yn hafel i'r gwahaniaeth cyffredin ac bod n yn hafel i'r enfed term o'r n yn hafel i'r rif ni'n chwilio am. Felly, beth ni'n gallu wneud yw os ni'n dweud bod ni'n edrych ar y term gyntaf, sef ta i yn hafel i a, bydd yr ail term yn hafel i a plus 2, ac felly mae'r enfed term yn hafel i a plus n minus 1 dy. So cam gyntaf yw dangos bod enfed term yn gallu cael ei cynrychioli gan enfed term yn hafel i a plus n minus 1 dy. Yn yr ail gam, ni'n gosod allan swm yr n term gyntaf. So os modd i ni ysgrifennu allan beth bydd swm i werth n pryd ni'n gwybod bod y term gyntaf yn cael ei adio i'r ail term, i'r trydydd term ac yn y blaen, nes bod ni'n cyrraedd i'r term n neu n minus 1, wedyn bod ni'n cyrraedd i'r enfed term. Beth ni'n gweld yw bod hyn yn gallu cael ei ysgrifennu allan fel a, wedyn a plus dy, ac wedyn a plus 2 dy, ac os chi'n gweld y patrwm, beth bydd chi'n gweld yw bod ni'n cael a plus n minus 2 dy, ac bydd y term olaf, bydd yr enfed term yn a plus n minus 1 dy, sydd yn cyfateb i beth ni wedi dweud yn y brawddeg gyntaf, yn y diffiniad gyntaf. So nawr, beth sydd gen ni yw'r termau gyntaf, y swm i'r enfed term wedi cael ei ysgrifennu mas yn ffurf blaenorol. Os ni'n cylchdroi hyn, so trwy cylchdroi hyn ysgrifennu'r ffordd rownd, beth bydd ni'n gwneud yw gosod hyn allan fel a plus n minus 1 dy plus a plus n minus 2 dy adio a plus 2 dy plus a plus dy ac yn olaf y term gyntaf sef a. A mae modd i ni'n dweud wedyn, so ar ôl i ni gosod e allan mewn termau sylfaenol sef a dy, mae modd i ni dweud trwy adio'r 1 i 2, beth bydd gyda ni yw a so bydd 2Sn yn hafel i a plus n minus 1 dy. Adio i'r dau term yn cael ei adio i gilydd, sef a plus dy, adio i a plus n minus 2 dy,
ac bydd hyn yn cyfateb i a plus n minus 2 dy adio a plus dy ac bydd y termau olaf yn cael ei adio, sef a plus n minus 1 dy, sef yr enfed term, adio'r term gyntaf. Ac os ni'n symleiddio hyn, bydd ni'n dechrau gweld patrwm, sef 2a plus n minus 1 dy. Ac yn yr ail cronfachau, beth sydd gen ni yw 2a plus n minus 1 dy. Yn y trydydd un, 2a plus n minus 1 dy. Ac yn yr un olaf, eto a 2a plus n minus 1 dy. A trwy wneud hyn, dwi'n gwneud pob gam i sicrhau bod e'n amlwg iawn yn beth dwi'n ceisio dangos, sef mae 2 swm i'r enfed term yn hafal i'r n gwaith, popeth ni newydd dangos, sef 2a plus n minus 1 lluosi gyda dy. Ac felly mae'r swm i'r enfed term yn hafal i n rannu gyda 2 o 2a plus n minus 1 dy. A trwy wneud hyn, ni wedi profi bod gwerth bod y swm i'r enfed term yn gallu cael ei ysgrifennu mewn ffurf yma. And by y cwestiwn yn dweud bod swm yr 8 term gyntaf yn hafal i 156 ac mae'r swm yr 16 term gyntaf yn hafal i 760. A weithiau mae'n defnyddiol i ysgrifennu allan. So mae'r swm 8 term gyntaf yn hafal i 156 sydd yn golygu os ni'n ysgrifennu allan yn y ffurf n rannu gyda 2, so 8 rannu gyda 2, mewn i cronfachau 2a plus n minus 1, sef 8 minus 1 dy, mae hon yn hafal i 156. Yn yr un ffordd, mae y swm i'r 16 term gyntaf yn hafal i 760. Neu chi ysgrifennu hwn allan fel 16 rannu gyda 2, 2a plus 16 minus 1 dy. Ni'n gallu symleiddio'r ddau. Os ni'n symleiddio'r ddau, beth sydd gyda ni yw 156 yn hafal i 8 rannu gyda 2, sef 4, 2a plus 7 dy. Ni'n gallu lluosi allan y cronfachau neu rannu gyda 4, a mae 156 yn rannu gyda 4, felly mae'n hawsach rannu gyda 4, so mae 39 yn hafal i 2a plus 7 dy. Yn yr un ffordd, ni gallu cyfweld bod 760 yn hafal i 8, 2a plus 15 dy. Mae modd symleiddio eto trwy rannu gyda 8, a beth gyda ni yw 95 yn hafal i 2a adio 15 dy. Os ni'n aildrefnu am a, bydd modd i ni mewnbynnu gwerth a, neu hefyd beth ni gallu gwneud yw aildrefnu am 2a, am y ddau yn nhw, felly mae 2a yn hafal i 39 minus 7 dy, ac hefyd mae 2a yn hafal i 95 minus 15 dy, ac oherwydd mae 2a yn hafal i 2a, bydd hyn yn golygu mae 39 minus 7 dy,
yn hafel i 95 minus 15 dy. A mae modd aildrefnu am gwerth dy. Bydd dy yn gwerth 15 dy minus 7 dy yn hafel i 95 minus 39. Os dwi'n gwneud mwy o le fan hyn, beth fydd ar ôl yw mae 8 dy yn hafel i 56, ac felly mae dy yn hafel i 56 rannu gyda 8, sef 7. So mae'r gwerth y gwahaniaeth cyffredin yn 7, sef 1 hanner y cwestiwn. Beth sydd ar ôl yw cyfrifo'r term gyntaf, a mae modd ni mynd nôl i'r unrhyw un o'r ddau, sef 2a yn hafel i 39 minus 7 neu 2a yn hafel i 95 minus 15 dy. So os ni'n dod nôl i unrhyw un, ni gallu dod mewn bynnu gwerth dy, sef 7, ac felly mae a yn hafel i 39 minus 7 os yw'r 7 sydd 49 yw minus 10 rannu gyda dy. A mae gwerth y term gyntaf yn minus 5. So beth ni wedi gweld fan hyn nawr yw 4 marc, a trwy ysgrifennu mas yr holl ffurf am y swm i'r 8fed term a'r term 16, mae modd i ni creu eto par o hafaliadau cydamserol ble ni gallu datrys ar gyfer gwerth dy ac wedyn mewnbynnu ar gyfer gwerth a. Mae un rhan ar ôl, rhan C. Byddai'n gadael hyn i chi wneud fel enghraifft yn eich amser hunan, ac os chi'n wedyn moyn gwirio bydd yr atebion yn y pwynt pŵer.